siap-siap Partangiangan Week pada malam hari ini. Sudah ada beberapa jemaat yang sudah 19 yang menunggu Amang Hutabarat dan bersama dengan kita, bahkan beberapa sudah memberi komentar. Selamat malam buat Inang Saurma boru Limbong. Horas Amang, kami sudah menunggu di partangiangan. Nga mangarade hami, salam sehat, las ni roha, Pusdikaf Padalarang. Ada Inang Nurmaintan Sitompul, Nyonya Sintua Hutabarat sendiri. Betul ya, Amang, ya? Oh, bukan. Oh, bukan ya? Inang Nurmaintan Sitompul bukan ya? Oh iya, Nyonya, oh iya, Amang Pasaribu ya. Padalarang. Oh iya. Salam buat keluarga Nyonya Pasaribu boru Sitompul di Padalarang. Juga jemaat yang sudah bersiap-siap mengikuti partangiangan kita pada malam hari ini. Mungkin Amang Hutabarat dulu yang menyapa jemaat kita dan sambil bersiap-siap, sembari bersiap-siap kita akan memulai partangiangan. Ini Amang Hutabarat. Ya, selamat malam untuk ruas ni hurianta HKBP Jalan Lurah. Na parjolo, asa pasahat hami salam tu naung mambuka mengikuti acara on, Inang Saurma Limbong, Nurmaintan Sitompul, Rosnani Habiahan, Rentia Simanjuntak, Tiarli Sidabutar. Ya, ya. Ompu Petra. Ah, horas ma. Jangan terlewat, Amang. Inang Rosmawarni Sihite. Oh, iya. Inang Nyonya Hutabarat, Rosmawarni Sihite. Oh, Nyonya Hutabarat, ya. Lima, horas ma, Inang. Iya. Jadi asa satongkin nai kota ma, partangiangan Week gabungan. Jala marhite asa taparade hian ma angka turpuk, ayat, dohot angka ende. Naung adong di acara di tingting ate, na molo di tingting na di ari Minggu i, molo taser do i tabuka, adong do dibaen disi. Jadi horas ma di hita saluhutna, selamat mengikuti. Ya. Sambil bersiap-siap, Amang, Inang, kami sapa lagi beberapa jemaat yang sudah memberi komentar. Mari berpartisipasi sambil mengikuti partangiangan. Talehon komentar, masukan, topik doa mungkin na naeng sitangiangkononta sian ruas ni HKBP Jalan Lurah mandohoti partangianganta borngin on. Amang Sintua Silitonga sudah ada, selamat malam. Horas ma di keluarga, nah, ate, di sermon kita, Tuhan memberkati. Juga ada Bangun Simbolon, keluarga, selamat sermon. Gilbert Pardede, Inang Roslina Girsang sudah mengikuti partangiangan kita juga. Salam buat keluarga. Amina Gultom. Oh, ada Inang Sintua boru Siahaan. Iya. Gideon Asdod, shalom, Tuhan memberkati, iya. Eni Aritonang. Sudah hadir Inang Tiorida boru Hasibuan dan keluarga. Ada Amang Sintua Wilson juga, Simatupang. Rosdiana Sitompul lagi, mari kita memuji Tuhan. Dan Dora Simangunsong. Ya. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, waktu sudah menunjukkan kita akan mulai. Kami akan sampaikan ke Amang Sintua Hutabarat untuk memulai acara kita. Shalom, selamat malam ma di hita saluhutna ruas ni hurianta sian Week 1 sahat tu Week 9 di partangiangan gabungan di bagasan bodari on. Jadi, dohot saluhutna na boi mengikuti partangiangan wijk na dilaksanakan melalui streaming sian HKBP Jalan Lurah. Jadi taparade ma rohanta, masuk ma hita, tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Ende Huria nomor 36, ayat 1 sahat tu ayat 3. Pasupasu hami, o Debata nami, sai sondanghon bohimi tu na pungu on sude. Amen, hudok hami, ale Tuhan nami, na marasi roha i, sangap ma di goarmi. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ise do na jadi nangkok tu dolok ni Jahowa? Jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaonna i? Halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala parasi roha. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tu Ho. Sai lehon asi ni roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutinggalhon hami nasa dosanami, jala hutangihon hami hatam na badia i. Sai paian ma hatam di bagasan rohanami, asa marparbue na denggan hami. Hupangido hami saluhutna i marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Amen. Turpuk epistel di bagasan partangianganta, i ma na tarsurat di buku 1 Musa, bindu 12, ayat 1 sahat tu ayat 9. Songon on ma didok disi. Dung i ninna Jahowa ma mandok si Abram: Bungkas ma ho sian tano hagodanganmu, dohot sian huta hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam tu tano sipatuduhononku tu ho. Hubahen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasupasuonku ma ho, jala pabalgaonku goarmu, asa gabe pasupasu ho. Jala pasupasuonku angka na mamasumasu ho, jala toruanku angka na mamurai ho. Jala dapotan pasupasu marhitehite ho saluhut angka bangso ni tano on. Jadi bungkas ma si Abram, songon nidok ni Jahowa tu ibana. Bungkas ma dohot si Lot, udur dohot ibana. Marumur 75 taon si Abram, di na bungkas i ibana sian Haran. Dung i diarahon si Abram ma si Sarai jolmana i, dohot si Lot, anak ni hahana i, ro di sude sinamotnasida, dohot jolma angka na tinuhornasida di Haran. Jadi bungkas ma nasida laho tu tano Kanaan. Jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan, diliati si Abram ma tano i, sahat tu inganan ni si Sikem ro di tombak More. Nunga di tano i hian halak Kanaan i didapot. Dung i ro ma Jahowa diida si Abram, didok ma: Tu pinomparmu ma lehononku huta tano on. Jadi dipaojak disi sada langgatan di Jahowa na niidana i. Dung i borhat ma ibana sian i tu sada dolok na tungkan habinsaran ni Bet-El, jala dipagohon undung-undungna tungkan hasundutan ni Bet-El, jala tungkan habinsaran ni Ai. Jadi dipauli ma disi sada langgatan ni Jahowa, jala dipajoujou goar ni Jahowa. Dung i bungkas muse si Abram laho dompak dangsina. Songon i ma sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Ende Huria nomor 463, ayat 1 dohot ayat 3. Pasu-pasu tongosonmu, i do didok hatami. Suru Tondim na Badia, bosur ma baen rohangki. Hagogoonmu songgop ma baen rohangkon. Unang sai holan manete, boi disandok diringkon. Bereng ma sai hupaima, nunga rade rohangki. Guru di Ho ma ngolungku, dohot ahu tinobusmi. Hagogoonmu songgop ma tu rohangkon. Unang sai holan manete, boi disandok diringkon. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus, hata ni Debata turpuk jamita di partangianganta bodari on, i ma na tarsurat di surat ni apostel Paulus tu huria Rom, bindu 15 ayat 7 sahat tu ayat 13. Rom 15 ayat 7 sahat tu ayat 13. Ala rade do annon di template ni YouTube channel HKBP Jalan Lurah, boi do parsidohot hamu manjaha di bagasmuna be. Alai ahu ma manjaha sian partangianganta on. Songon on ma didok disi. Dibahen i masijangkonan ma hamu songon panjangkon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. Ai on do hudok, naung gabe pangoloi di angka na tarsunat do Kristus, ala ni hasintongan ni Debata, laho pabotohon bagabagana tu angka ompu na jolo. Alai dipasangap angka sipelebegu i do Debata ala ni asi ni rohana. Songon naung tarsurat, ala ni i do pujionku Ho di tongatonga ni angka sipelebegu, jala endehononmu goarhu. Jala didok di na asing muse, marolopolop ma hamu angka sipelebegu rap dohot bangsona. Jala di na asing muse, puji hamu ma Tuhan i, sude hamu angka sipelebegu, jala pujion ni saluhut angka bangso ma Ibana. Jala didok si Jesaya do muse, adong ma sogot urat ni si Jese, jala hehe ma na manggomgomi angka parbegu, tu Ibana ma mangkirim angka bangso. Alai gok ma dibasabasahon Debata nampuna pangkirimon i tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon. Asa lam sumurung hamu marpangkirimon, pinargogoan ni Tondi Parbadia. I ma ianggo sahatna. Hamu angka amanami, inanami, naposo bulung, dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Di na lam martambatamba angka bilangan ni angka na porsea di tongatonga ni huria na mamungka i, dipatolhas apostel Paulus do sosososo pangulaon, manang tagoar ma etika ni ngolu ni angka na porsea mardongan pangajarion, dogmatika, tu angka na porsea i, asa marsihohot situtu nasida laho mangihuthon Kristus. Jala patuduhon pambahenan ni Kristus i marhite parngoluon siganup ari. Nunga adong angka siihuthon Kristus sian angka na so marsunat. I ma horong ni halak Jahudi. Molo barita na uli sahat jumolo sahali tu halak Jahudi, dung i mangararat jala dohot angka sipelebegu mamuji dohot pasangaphon goar ni Debata marhitehite haroro ni Kristus i, gabe marrongoman ro sian angka bangso laho parsidohot siihuthon Kristus, mangihuthon apostel Paulus, sada sihalashononton do i. Alani i boha do? Firman Tuhan malam hari ini mengajak kita untuk saling menerima. Hendaklah kamu saling menerima satu akan yang lain, yang bersunat dan tidak bersunat, Jahudi, Junani, orang lemah dan orang kuat, orang yang memiliki pengaruh dan yang tidak memiliki pengaruh, yang kaya dan yang miskin. Di dalam kehidupan pamujion tu Debata, naeng saling manjangkon, hendak saling menerima, laho patupahon panjangkonon di tongatonga ni parsaoran ni halak Kristen i di bagasan saluhut asi ni roha ni Debata. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mungkin kita sudah tahu dalam biografi yang memperjuangkan sistem apartheid, Nelson Mandela, yang dipenjara puluhan tahun karena perjuangannya, yang akhirnya terpilih menjadi presiden Afrika Selatan. Hal yang pertama sekali dilakukan ketika ia telah menjadi presiden Afrika Selatan adalah memanggil sipir yang mengawasi dia ketika dia di penjara. Sipir yang menjaga dia itu sangat kejam, sangat sewenang-wenang, sering memberikan makanan Nelson dengan terlambat, bahkan mengurangi porsi dari makanan yang seharusnya ia beri, mematikan listrik ketika malam hari, mematikan keran air, dipamate aek tu kamar ni Nelson Mandela, dan sering mendapatkan perlakuan kasar dan kekerasan. Dipanggil sipir ini ketika ia sudah menjadi presiden, sipir ini merasa bahwa ia akan dihukum seberat-beratnya. Saposi-posina, songon na binahen ni ibana tu Nelson Mandela ketika di penjara. Amang dohot hamu angka inang, aha do na masa? Ternyata bukan hukuman yang ia terima. Ternyata bukan pembalasan yang Nelson Mandela lakukan. Apa yang ia lakukan? Yang ia lakukan adalah berdamai, mengajak, menerima, manjangkon sipir yang dulu berlaku tidak adil kepada dia dengan kata perdamaian, dan menerima perlakuan itu sebagai sebuah hal yang harus dimaafkan. Ingkon dilupahon jala dianju di bagasan saluhut pambahenan ni sipir i. On ma na pinatupana. Jala tudos tusi do na pinatupa ni Tuhan Jesus sama dengan firman Tuhan malam hari ini. Ketika dengan segala kekurangan kita, keberdosaan kita, hakikat hidup kita yang hidup dalam kegelapan, hisap-hisap ni daging, dohot sandok pangalaho na so tama di adopan ni Debata, alai ro do Debata padamehon dirina. Karena itu ayat 7 ini sangat berharga. Hendaklah kamu saling menerima, sama seperti Kristus yang menerima kita dengan apa adanya, bukan karena kebaikan kita, tetapi hanya karena kasih setia Tuhan. Holong ni Debata na manjangkon kita di dalam seluruh kekurangan kita. Dosa ni jolma, hahurangan ni jolma dijangkon Tuhan i di bagasan hau pinarsilang, gabe tubu pardamean. Ada damai yang terjadi ketika pihak Tuhan menerima kita meskipun kita di dalam keberdosaan dan kegelapan dohot hisap-hisap ni daging. I do umbahen na didok Tuhanta Jesus di dalam Johannes 14 ayat 27, "Dame do hutinggalhon di hamu, dame na di ahu. I do hulehon di hamu. Ndang songon pangalehon ni portibi on pangalehonku. Unang bonsa jala unang mabiar rohamuna." Dame muncul karena ada penerimaan, panjangkonon ni Debata marhite-hite Kristus i, dan damai yang dari sorga itu telah ditinggalkan bersama kita. Alani i molo olo rade hita marsijangkonan, tubu ma dame di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni jolma. Jala tusi do hita tarjou. I do umbahen na didok Tuhan Jesus dalam khotbahnya di bukit, Matius 5 ayat 9, mengatakan, "Martua ma siboan," siboan aha do tahe? "Martua ma siboan dame. Ai goaron do nasida anak ni Debata." I do. Berbahagialah pembawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Damai yang ditinggalkan oleh Yesus Kristus, i do na naeng jumpang di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Karena itu hendaklah kita saling menerima. Parjolo, di parsaoran institusi ni halak Kristen na ummetmet ma jo di keluarga. Boha do angka amang dohot hamu angka inang? Amanta dohot inanta di jabu nga saling menerima? Dan yang paling penting dari persoalan hakikat saling menerima ini adalah menerima kelemahan. Anggo menerima halobian mura do da. Molo menerima kelebihan itu mudah. Menerima hal yang surplus, kekayaan, prestasi, prestise, mura do hita. Alai molo menerima hahurangan, boha do di tonga-tonga ni jabu, ama dohot ina nga saling menerima kekurangan? Kebetulan amanta Sintua J. Hutabarat ulang tahun pernikahan. Jala na di ari Minggu i topik pernikahan ni halak Kristen, na minggu sahali ate. Minggu sahali, topik pernikahan ni halak Kristen, asa anggiat marsijangkonan di tonga-tonga ni keluarga. Nga marsijangkonan ulang tahun pernikahan. Boasa boi dame pernikahan ni angka halak Kristen, ala ni aha? Saling menerima. Saling menerima kekurangan dan kelebihan. Pasti do terjadi di tonga-tonga ni keluarga, ama dohot ina, ai on dope hutanda ba, inanta. Na jolo i ndang songon i ho ninna hian ate. Ndang songon i hian ho hutanda ho. On dope hutanda ho ninna. Ketika perjalanan rumah tangga itu, ternyata ada timbul hal-hal yang baru yang mungkin belum dikenal dan diketahui. Sehingga bisa saja muncul hal-hal yang tidak berakhir dalam kedamaian. Gabe ndang jumpang dame. Anggo na jolo i tingki mardongan hamu, mardongan hita, ba tung lambok do ho. Aha boanonku di ho? Sipanganon do ho, siinumon do, ninna tingki marsahit. Tingki marsahit, tingki mardongan, holan nga lian mohop siboru adi, tor hatop do ditaruhon. Aha, apel, anggur, pisang, na tabo, roti do di ho taruhononku asa tompa malum, ninna. Hape dung markeluarga, marsahit inanta i, hurang sehat ahu bah, ninna tu amanta i, ro amanta i aha didok? Ah, ibaen-baen ho do ra i, ninna ate. Irimpu ibaen-baen, na ibaen-baen inanta i marsahit. Manang tingki mardongan, jamok do. Jaga, dia hutiop tanganmi, unang tartuktuk ho, ninna. Hape dung mardongan, dung markeluarga, tartuktuk inanta i, ipasombu nama. Balak so ibereng ho do ahu, nga tartuktuk ahu, ninna. Ai ho do tong, ai tu dia simalolongmu? Na momar do ho mamereng na asing, na ibereng ho dalanmu, laos ninna nama. Tumagon ma unang pinaboa na tartuktuk iba, gabe ninna roha ni angka inanta sipata ate. Di bagasan pardalanan ni rumah tangga, naeng tubu roha na marsijangkonan, di hahurangan lumobi. Sama seperti Kristus yang menerima kita dengan segala kekurangan kita, dengan segala kelemahan kita. Dung i borhat ma muse panjangkonon, saling menerima untuk membuahkan kedamaian itu dalam gereja, di tonga-tonga ni huria. Bahkan borhat sian hadameon ni huria on, didok di turpuk on, maka penerimaan panjangkonon, saling menerima di tengah-tengah tubuh Kristus itu akan menjadi jamita na mangolu tu sipelebegu, tu bangso parbegu. Angka halak on ma i, angka na di lambungta on. Sebenarna anggo nasida parbegu do i. Anggo sebutan ni haporseaonta. Alai ala Kristus naung patuduhon hadameon, ndang sai goaron antong dan ndang sai tonjolhononton na parbegu nasida. Donganta jolma do nasida, i do anggo orientasi ni pangantusionta, ndang songon nasida hita. Kita itu adalah orang-orang yang berorientasi kepada sesama manusia dan tugas tanggung jawab ni na porsea mangihuthon hata ni Debata songon na di turpuk on, yaitu hendaklah kita saling menerima dengan siapa pun. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni huria, nang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta maradophon sude bangso. Sehingga kedamaian yang muncul dalam hidup orang percaya dan saling hidup, saling berdampingan, hidup saling menerima, hidup saling marpanganju di tonga-tonga ni ngolu ni angka na porsea i menjadi pasu-pasu, menjadi berkat kepada seluruh dunia. Sehingga orang-orang yang melihat kedamaian dan penerimaan orang yang percaya itu menjadi ajakan untuk bangso sipelebegu mamuji goar ni Debata. Bereng hita ma i turpuk on. Rom 15 on. Angka bangso parbegu akan datang berduyun-duyun untuk memuji Tuhan. Mereka memuji kasih Yesus yang begitu dahsyat. Mangalehon tu hita asi ni roha di bagasan sandok hahuranganta i, marolopolop hita rap dohot angka bangso sipelebegu na rap mamuji Debata. Ala ni aha? Ala nunga tajangkon nasida di bagasan saluhut hahurangan nasida, jala tapatubu damai, damai sejahtera, hadameon di tonga-tonga ni parsaoran ni ngolu ni jolma i. Jala on do tugas dohot tanggung jawabta nuaeng di bagasan pardalanan ni ngolunta. Hamu angka amanami dohot inanami, ditogihon turpuk on do hita. Malam ini kita diajak untuk mampu menerima setiap orang yang bahkan dalam perjalanan sejarahnya mungkin saja suatu waktu kita disakiti, mungkin saja suatu waktu kita dikucilkan, atau bahkan mungkin kita tersinggung oleh perbuatan-perbuatan orang yang ada di sekeliling kita. Alai hata ni turpuk on na mansai arga, manjou sude hita, masijangkonan ma hamu di bagasan saluhut lomo ni roha ni Debata. Sama seperti Kristus yang menerima kita, sehingga ada perdamaian di tengah-tengah dunia ini. Ada kedamaian di tengah-tengah hidup umat manusia. Gabe adong jumpang hadameon i nang pe marasing. Nang pe marragam hidup orang yang bersunat dan yang tidak bersunat, orang lemah dan orang yang strong, kuat. Tetapi ketika kedua perbedaan ini, kedua sisi ini disatukan dalam hal saling menerima, maka akan muncul hadameon, muncul perdamaian di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Jala hadameon na tininggalhon ni Kristus i do naeng patariashononta tu sude dohot tu sandok portibi on. Kristus telah menjadi jembatan perdamaian antara Allah dengan manusia. Nga gabe parhitean, nga gabe dalan menuju sebuah perdamaian antara yang kudus dan yang tidak kudus, antara yang maha mulia dengan yang penuh dosa, hita jolma manusia dohot Debata. Kristus telah menjadi jembatan. Kristus telah menjadi parhitean ni hadameon ni Ama i dohot jolma manisia. Adong do dua halak na marsoal, na markeluarga, na marhahamaranggi. Alai ala marhombar balok do halak on, ro di jabuna, ro di ugasanna. Hartanya juga bertetangga. Dan mereka menanam, bercocok tanam di tanah, lahan yang sudah dibagi menjadi warisan. Yang paling bungsu mendapatkan di sebelah timur, dan yang paling sulung di sebelah timur, dan yang paling bungsu di sebelah barat. Ketika telah dilakukan persesuaian tapal batas, maka yang paling sulung ini merencanakan, karena ia akan berpisah dengan saudaranya, ia merencanakan membangun tembok yang tinggi untuk membuat tapal batas dan menjadi batas arta ni nasida on. Hubaen ma tembok na mansai timbo. Alani hubaen nama parit, sunge, asa gabe laos i pasirangkon hami, pasirangkon artanami, pasirangkon ugasannami, ninna rohana. Alani disewa amanta on ma beko untuk melakukan pengerukan tanah supaya menjadi ada tali air manang nga sunge membatasi arta ni ibana dohot arta ni anggina on. Dipature ma pengerukan on, sunge on, jala dibaen tembok na timbo. Dung dibereng sianggian i, songon i dibaen abangna i, ibana pe punya rencana, punya sangkap. Dibereng dung i marsangkap ma anggina on, dijou ibana ma tong tukang, dijou ibana ma tong angka pande, para pekerja. Dung i didok ibana ma, di hamu angka parkarejo, bangun hamu jo di ahu jembatan. Jembatan yang menghubungkan timur dan barat. Sehingga nanti saya akan tetap bisa bertemu dengan abang saya, ninna ibana ma tong. Dibangun ma sian tano ni ibana, mulai mengawali, mulai patupahon, mulai mambaen jambatan on sian bariba timur sahat tu barat. Dung i ro ma si abang on, sai dibereng-bereng ma. Ai aha do naeng patureon ni bae an, ninna rohana. Aha do naeng sibaenon ni bae an? Nga hubaen sunge asa sirang hami, na naeng mambaen jambatan do, ulaning ibana, ninna rohana tong. Hape naeng baenonku dope tembok asa holip hami, ninna rohana. Gabe disungkun ma. Ai aha do sipatureonmu, ninna tu anggina i. Naeng baenonku jambatan asa adong parhitean ni dalanku tu dalanmu, tanongku tu tanomu, ahu tu ho, ninna sianggian on ma tu siabangan on. Alani ingkon adong do parhitean, ada jembatan. Alai baenonku do tembok, ninna. Ingkon di ginjang ni tembok i do baenonku annon jambatan on, asa boi ahu taripar laho manjumpangi ho, ninna sianggian on ma. Tor tarmali tondi ma siangkangan on, ia tersadar, bahwa dua usaha yang ia lakukan memisahkan melalui sungai dan tembok yang tinggi telah dilampaui oleh kasih, telah dilampaui oleh holong na sian anggina i. Naeng pajumpang dohot ibana, naeng marsaor dohot ibana. Ujungna dihaol ma anggina on, jala marsisolsolan di hahurangan ma nasida, gabe denggan ma nasida, gabe mardame ma nasida. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus, lobi sian i do na pinatupa ni Jesus tu hita, patupahon pardamean tu portibi on. Ndang holan tu hita jolma dohot tu hita siihuthon Kristus, bahwa kasih Kristus itu telah melampaui tembok pemisah antara Tuhan dengan manusia. Jurang pemisah antara Tuhan dengan manusia. Jurang pemisah antara kudus Allah dengan dosa manusia. Tembok pemisah antara keselamatan dan kematian telah dirobohkan dan dilingkupi oleh kasih Kristus. Di bagasan pangkophoponna i, asa boha, amang dohot hamu angka inang, supaya ada perdamaian, ada jembatan antara Tuhan dengan manusia, sehingga kasih Allah itu akan tersampaikan kepada seluruh ciptaan Tuhan, kepada seluruh umat manusia. Alani tugasta nama nuaeng, ulaonta nama nuaeng. Boha do hita asa boi gabe pasupasu tu angka na humaliang hita, tu angka hombar balokta, kepada para tetangga kita, orang-orang yang di sekeliling kita. Tugas dan tanggung jawab, panggilan orang Kristen, panggilan orang yang percaya, supaya ia menjadi berkat. Jamita sipabagasonta ari Minggu, supaya menjadi pasupasu tu na humaliang hita, bahkan ndang holan tu na humaliang hita, na dos ugamona dohot hita, na dos sukuna dohot hita, na samarga dohot hita, alai tugas dohot tanggung jawab ni ngolu ni angka na porsea di Jesus Kristus gabe pasupasu tu portibi on. Gabe pasupasu tu sipelebegu. Marhitehite sian roha na olo marsijangkonan, na olo manjalo, hendaklah kamu saling menerima satu akan yang lain, nang pe marasingasing hita di bagasan saluhut ngolu ni hajolmaon i. Gabe rongon ma ro bangso sipelebegu. Mereka akan berduyun-duyun melihat kasih Kristus yang luar biasa itu. Karena cerminan hidup kita telah mencerminkan kasih Kristus yang penuh kedamaian. Alai boha ma hita gabe pasupasu tu na humaliang, molo hita sandiri pe ndang jumpang hadameon. Molo di keluargata sandiri ndang jumpang parsaoran. Molo di bagasta sandiri dohot tu na humaliang hita, tu tetangganta, ndang jumpang hita gabe pasupasu. Tatutup do pintu ni bagasta rapat-rapat, pagarta tabaen timbo-timbo, asa unang boi jolma marsaor dohot hita. Songon dia ma hita gabe pasupasu songon i, molo jumpang do sifat eksklusivisme yang fanatis di tonga-tonga ni ngolu ni jolma, lumobi hita angka na porsea. Adong nama sahombar jabunta ndang taboto, hape nga matean nasida. Nanggo tasise daong. Boha do hita gabe pasupasu songon i? Adong lungunan dongan tetangganta, mungkin asing do ugamona dohot hita, tapi kita bahkan menutup rumah kita dan pagar kita dengan rapat, sangat rapat, sehingga ndang boi hita memberi efek yang baik. Ketika kita mungkin tidak bisa menghibur mereka dengan materi, alai nunga mangurupi nasida sabotulna molo gabe pasupasu hita tu nasida marhite pambahenanta. Pangurupionta di bagasan roha holong maradophon bangso sipelebegu. Gabe ro nasida rongon mangihuthon dohot mangkaporseai Tuhan Jesus di bagasan sandok asi ni rohana i. Alani i do hamu angka amang dohot hamu angka inang didok turpukta di bagasan sadari on. Di bagasan borngin on asa anggiat marolopolop marlas ni roha. Parbue ni hadameon i, i ma las ni roha. Parbue ni Tondi Porbadia i ma, alai on do parbue ni Tondi Porbadia, holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha. Parbue ni Tondi Porbadia i tarida di bagasan ngolu ni jolma, gabe pasupasu tu saluhut halak. I ma ulaonta dohot tanggung jawabta, dung masijangkonan hita di bagasan saluhut dohot nasa parsaoran na uli na denggan i, gabe marlas ni roha hita. Antong, masijangkonan ma hita. Molo adong pe hahurangan ni donganta, masianjuan ma hita. Molo adong halobian ni donganta, tapangke ma i gabe pasupasu di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Lumobi hurianta ari Minggu menyambut new normal life dalam kebaktian. Ro ma hamu angka amang dohot hamu angka inang marminggu tu garejanta, alai taikuti ma protokoler kesehatan. Nga marminggu hita ari Minggu di bagasan empat gelombang, empat shift, parmingguon naung taaturhon. Asi ma roha ni Tuhan sai diramoti hita patupahon saluhutna parmingguon i di bagasan las ni roha. Jala sude gabe hasangapon dohot pamujion di goar ni Debata. Tajangkon ma jo i di bagasan dame molo songon i pangatur ni hurianta. Nang pe memang agak unik do annon new normal on. Boasa ningku, ai amanta do inanta samobil do, boncengan do di sepeda motor. Alai di gareja on sameter hamu da, amang dohot hamu da, inang da, ingkon jaloonta do i. Jala ingkon jangkononta. Alani aha, i ma jo tingkina dohot pangaturhonna. Sameter amanta dohot inanta hundul, nang pe boncengan sian jabu ro tu gareja on. Alani aha, ala ndang holan naeng menularkan kita, alai bisa saja tertular dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Taoloi ma, tatangiangkon ma sehat-sehat, hipas-hipas hamu hita saluhutna laho patupahon new normal di kebaktian parmingguon HKBP Jalan Lurah ari Minggu on. Mauliate ma. I ma hatorangan ni jamita na boi tarbaen hami. Saonari tapatupa ma jo respons paima. Tabaen tangiang, pinasahat ma. Pinasahat ma jumolo tu amang sintua Hutabarat. Jadi mauliate ma di amang pandita naung patolhashon tu hita jamita marhite-hite turpuk sian buku Rom 15 ayat 7 sahat tu ayat 13 nangkining. Ya, na ditekankan tentang dame dohot las ni roha. Jala marhite-hite on asa gabe pasu-pasu tu saluhut. Jadi nunga mansai bagas tutu dipatorang amang pandita. Jala marhite on pe naeng tabaen nami saotik, boha do asa boi hita gabe siboan dame manang na siboan gabe berkat tu angka na humaliang hita. Nangkining didokkon, ya, dame i ingkon sian Tuhan i do ate, Amang. Ya. Anggo na mardame secara pamerengan, ya, mura do didokkon mardame, ndang marbadai. Ya. Alai asa boi hita mambuat dame, anggo na roha nami, Amang, parjolo ingkon sian diri niba do, Amang. Ya. Ai olo do sipata di bagasan roha niba sai marsigorgor do, alai nang pe nipahohom, ndang diboto halak. Jadi mauliate ma, na roha nami, dame dohot las ni roha, i do nangkining. Jadi dasarna, molo so adong do, molo ndang las roha di bagasan roha niba, ndang mungkin boi hita mardame dirinta. Molo sai adong do tasimpan angka hal-hal na, ya, bersifat membenci, holong manang na manihai dongan. I do ate, Amang. I do. Jadi mauliate ma, ate adong tutu sian angka ruas ni hurianta na mandohoti partangiangan di tingki on, hupaima hami atik adong, ya, Amang, angka sungkun-sungkun manang na angka, ya, masukan taringot tu dame. Ya. Jadi memang, Amang Hutabarat, hal gabe pasu-pasu hita tu angka na humaliang hita, memang ndang adong dalanna na asing selain mengikut Kristus jala maniru pambahenan ni Kristus i. I do. Iya. Jala dalanta laho manghangoluhon panjangkonon manang saling menerima, itu hanya bisa dilakukan dengan meneladani Kristus. Jala nga ipapatar Apostel Paulus i tu suratna di huria Pilippi 2, marhite sebuah metode kerendahan hati. Jadi memang untuk bisa berdamai itu seperti Kristus, ya harus rendah hati. Karena ia tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai hal yang harus ditonjolkan, tetapi mengambil rupa manusia, gabe jolma, bahkan bukan manusia, tetapi hamba. Molo di hata Batak agak songon na manangkas do on, hatoban. Jala sekali lagi Kristus merendahkan dirinya untuk menjadi korban kepada Allah di dalam kematiannya di kayu salib. Dua hali Kristus i patoruhon dirina. Alani i untuk bisa saling manjangkon, Amang Hutabarat, harus mau merendahkan diri. Harus mau patoruhon diri. Sian i do annon gabe borhat, gabe pasu-pasu tu Debata. Ya, mauliate, Amang. Jadi nangkining dibaen Amang do sada ilustrasi, ya, manang na sada kenyataan on, ya, tu Nelson Mandela, ya, tokoh, ya, apartheid, dung gabe pemimpin presiden ibana, ya, manjou angka na selama di penjara ibana menyiksa ibana, manang na memberikan, ya, ketidakadilan. Ya. Alai parjolo dijou anggo sian hajolmaon tapingkiri, ya, wajar dia akan membalaskan, ya, perbuatan yang tidak manusiawi. Alai au na sangat tertarik nangkining, alai mardame, dokkon Amang ate. Mardame. Jadi on ma na songon na roha agak sulit di ngolu siganup ari. Boha do ibaratna halak na mambaen hansit roha niba sipata. Hape laho mangalupahon on na roha. Rap do prosesna ate, Amang. Ya. Ai sipata ndang mamereng, molo tabereng, ndang mamereng ibaratna status ni hajolmaon. Ya. Pasti olo do hansit rohana. Ya, ya. Jadi i ma, Amang, na naeng berengon manang na naeng dohonon ingkon gabe teladan, meneladani Kristus, Amang, nangkining. Ya. Patuturohon diri, mansohot diri. Ya. Nah, jadi metode perdamaian itu meneladani Kristus dalam Filipi 2 dengan metode kenosis, mengosongkan diri, kemudian merendahkan diri, dan hidup dalam cara Kristus untuk terjadi saling menerima, panjangkonon di bagasan saluhut keadaan i, sehingga ada perdamaian. Nah, menjadi masalah memang ada hal yang timbul ketika ruang untuk perdamaian itu dipersempit dengan penolakan. Manang ada pihak yang tidak bersedia, ada pihak yang tidak mau untuk menerima perdamaian. Saya kira hal yang perlu kita ingat yang pertama adalah Matius 5 ayat 9 tadi. Martua ma siboan dame, ai goaron do anak ni Debata. Yang paling pertama ketika Tuhan menjadi inisiator perdamaian, Johannes 3 ayat 16. Ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on. Maka dia inisiator, maka ia pelopor. Maka setiap orang harus menjadi pelopor. untuk timbulnya saling menerima yang berbuah perdamaian di tonga ni ngolu ni jolma. Molo adong na menolak, ya berarti dia belum mengimani apa yang Kristus ajarkan bagi kita dan Kristus tugaskan bagi orang percaya. Apa itu? Bahwa kita juga pelopor. Seperti Kristus menjadi pelopor perdamaian, maka kita dan setiap pihak harus menjadi inisiator-inisiator kedamaian di tonga ngolu ni jolma. Sehingga saya kira tidak akan ada penolakan. Dan jika tidak ada penolakan, yang paling penting catatan bagi Inang boru Siahaan yang menanyakan jika ada yang menolak, ya yang penting yang dari kita itu sudah muncul atau sudah timbul keinginan untuk menerbitkan atau menghidupkan atau memunculkan perdamaian. Alana tugas dohot tanggung jawabta do i ate di bagasan ngolunta. Mungkin i ma jo partangianganta, tajou ma hita lam gabe sipardame, pinasahat ma jo tu Amang Hutabarat menyapa ruasta annon, Amang. Adong do, sapa hamu ma jo adong ruasta. Mauliate ma, jadi angka ruasta na so hujou hami dope tu husapa hami. Ya. I ma Inang Ernawati Hutasoit. Horas, Inang. Yosi Siahaan, Sina Brima, Medan. Wah. Sian Medan. Horas. Na sian Medan. Lamtiur Sinaga, halak Inang Sintua boru Sinaga do ra on. Ya. Irma Luciana Pakpahan. Irma? Panjaitan. Oh, Panjaitan. Irma, horas. Siti Norma Nainggolan. Horas, Inang. Supardi Panjaitan. Horas. Delima Tampubolon, Inang Bidan. Horas, Inang. Ya. Dan juga selamat malam, horas, salam tu Amang Lomo Pardede, Amang Sintua W Sitinjak, Amang Hotman Sirait, sintuanta tong, Dortina Hutabarat, Amang Sintua Effendi Hutahaean, Lestina Togar, Walter Panjaitan, Amang Panjaitan, songon i nang Inang Herlina Tiurma boru Sitompul, dan beberapa mungkin yang sudah memberi tanggapan. Wah, ada di sini Amang Wilmar Tommy, selamat beribadah, salam buat Ompung Tamaro, Dewi Putra, Dewi Putri Panjaitan, Inang Sintua boru Siahaan, Dwi Putri Panjaitan, Leni Panggabean. Shalom, Amang, horas, Tumiur Sijabat, horas. I ma jo songon dalanta pajumpang ate angka amang inang di partangiangan wikta, alani tangiang pangondianon sian hami asa huuduti hamu annon tangiang di bagasta, martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami, mauliate ma di Ho Tuhan ala dijou Ho do hami masijangkonan, saling menerima satu dengan yang lain, terlebih menerima seperti Kristus menerima kami dalam segala kekurangan. Dijangkon do hami di bagasan pardosaonnami, alani i naeng masijangkonan hami asa tubu dame dohot las ni roha di pardalanan ni ngolu ni jolma manisia. Ale Tuhan, sai lam ajari ma hami gabe siboan dame di portibi on. Pasupasu ma partangiangannami on Tuhan, dalannami pajumpang marhite streaming partangiangan wik HKBP Jalan Lurah, parsidohot nang ruas ni huriam sian angka luat na asing di Medan, songon i nang di angka huta, Inang Sinagrima di Medan, pasupasu nasida ale Tuhan. Ruasmu saluhutna angka ianakhonnami, ramoti ma hami di bagasan holongmu, asa hipas jala horas hami. Tuhan, pasupasu ma ruasmu na marungkil, na hurang hipas, na hurang sehat dalam pemulihan, di bagasan hatuaon, hagaleon, ale Tuhan, daoni, pahiras, pahipas nasida marhite tanganmu na lambok, na marhuaso i, ampehononmu laho pamalumhon nasida, tanggal hangaluton hagaleon sian daging nasida. Pasupasu ma Tuhan nang huriam manomunomu new normal ari Minggu on. Pasupasu ma angka ianakhonnami saluhutna di angka ulaon karejo nasida, horasi nasida mangalului karejo sai patudu hombar tu lomo ni roham, naung dapotan jala jumpang tingkina marhasohotan, di angka na naeng marhasohotan sai patudu sirongkap ni tondina. Ramoti ma angka ianakhonnami sude asa mardalan di dalan na hinalomohon ni roham, handangi nasida di bagasan patikmu, unang manimbil sian dalanmu. Ale Tuhan, hutangiangkon hami ianakhonnami na naeng paujungkon angka parsingkolaan di perguruan tinggi, marhite skripsi, sidang, Ho ma na mamparbisuhi nasida. Lumobi ma angka ianakhonnami sian tingkat SLTA, naeng melangkah untuk menjajaki, mengikuti seleksi penerimaan mahasiswa baru perguruan tinggi negeri, sihasiholan nasida, sihirimon nasida. Tuhan berkati, berkati dan beri hati yang tenang, pikiran yang bijak bagi setiap mereka, supaya mereka dapat mengikuti seleksi itu dengan baik, dengan hati yang tenang dan kebajikan dari Tuhan, sehingga setiap mereka dapat memenangkan apa yang boleh mereka cita-citakan untuk meraih masa depan yang lebih cerah di dalam Tuhan. Antong ale Tuhan, mamungka 5 Juli na ro on, sahat tu angka ari na naeng ro, di gelombang pertama penerimaan i, ro di angka gelombang berikutna, parbohali ma nasida di bagasan habisuhon na sian Ho. Mauliate ma di Ho Tuhan, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami, hupasahat hami daging dohot tondinami tu Ho. Amen. Tauduti ma, tauduti ma partangianganta. Tapuji Tuhanta. Marende hita sian Ende Huria 792, ayat 1 dohot ayat 2. Dung simpul annon hita marende, pinasahat ma tu ganup anggota keluarga manang kepala keluarga na mandohoti partangiangan, manguluhon tangiang di bagasta be, manguluhon tangiang di bagasta be, jala angka pokok-pokok doa sitangiangkononta, asa tongtong tibu mago pandemi COVID-19 sian tonga-tonga ni ngolunta nang sian portibi on. Jala angka ruas na di bagasan parsahiton nang angka tenaga medis na bertugas tongtong dipasupasu Tuhanta, suang songon i angka ruas na marsahit dohot angka masing-masing pergumulan di tonga-tonga ni keluargata be asa tabuat di bagasan tangiang. Marende ma hita. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, habaoran ni las ni roha, tu na marsahit, tu na dangol i, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi Monang ma Ahu Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogo talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Marende ma hita, Ende Huria nomor 716, ayat 1 dohot ayat 3. Laos tapasahat ma peleanta. Di na mangolu sandok ngolu on, gok do na marsak gale. Boan sinondang tu na holom i, asa margogo muse. Bahen ma ahu parhiteanmu, pasupasu mabaor ma i. Ale Tuhanku, patupa ma ahu bahen pasupasu tu dongan sude. Na dibaritahon Jesus na burju, tuk manesa dosa i, asa porsea di Jesus tutu, denggan pambahenmu disi. Bahen ma ahu parhiteanmu, pasupasu mabaor ma i. Ale Tuhanku, patupa ma ahu bahen pasupasu tu dongan sude. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus, hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on. Patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. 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 Hamu angka amang dohot hamu angka inang, mauliate ma naung mandohoti parsermonanta WIK HKBP Jalan Lura marhite YouTube channel HKBP Jalan Lura. Jangan lupa like and subscribe channel YouTube HKBP Jalan Lura supaya semakin maju dan semakin berkembang. Juga berikut komen dan saran untuk mengembangkan channel YouTube HKBP Jalan Lura. Tuhan memberkati, dan di hari Rabu yang akan datang kita masih akan terus streaming dalam ibadah partangiangan WIK melalui channel YouTube HKBP Jalan Lurah. Dan kami ulangi kembali himbauan kami untuk new normal HKBP Jalan Lurah 5 Juli 2020. Jangan lupa mengikuti video protokoler new normal di adaptasi kebiasaan baru kebaktian HKBP Jalan Lurah. Dan tentunya HKBP Jalan Lurah masih akan melayani alternatif bagi jemaat yang masih memilih kebaktian di rumah. 7.30 bahasa Indonesia masih akan live streaming di fanpage Facebook HKBP Jalan Lurah dan YouTube channel, dan bahasa Batak pukul 10.30 masih akan kita tayangkan jika Bapak Ibu masih akan memilih untuk kebaktian di rumah bersama dengan keluarga. Shalom, horas ma di hita, Tuhan memberkati. Shalom, horas. Selamat bertemu lagi di YouTube channel HKBP Jalan Lurah. Kali ini tim live streaming bekerja sama dengan Seksi Kesehatan HKBP Jalan Lurah akan mensosialisasikan penerapan new normal dalam ibadah di HKBP Jalan Lurah. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tentunya sesuai dengan Surat Edaran Menteri Agama Republik Indonesia dan juga Surat Edaran dan Himbauan Pimpinan Pusat HKBP bersama dengan Pimpinan Distrik 18 Jabarteng DIY, Surat Edaran dan Himbauan Pemerintah Kota Madya Cimahi dan PGIS Cimahi, maka kita akan menerapkan new normal di peribadahan HKBP Jalan Lurah. Tanpa berlama-lama lagi, yuk kita simak video berikut ini. New normal adalah sebuah tatanan baru hanya untuk dan bertujuan untuk kebaikan kita bersama, sehingga mendatangkan sukacita dalam peribadahan di gereja kita nantinya untuk hal yang baik untuk memuji Tuhan dan tentunya demi kita bersama. Hal yang pertama yang tentunya sangat sederhana adalah biasakanlah hidup dengan mempergunakan masker di mana pun Anda berada, bahkan nanti ketika kita berada di kompleks gereja dan selama peribadahan, kita akan tetap mempergunakan masker. Perhatikan, jangan pakai masker dengan model yang salah atau dengan metode yang salah, atau bahkan jika Bapak Ibu sangat disayangkan tidak mempergunakan masker ke gereja, maka dengan hormat kami akan menyuruh dan menghimbau Bapak Ibu Saudara untuk pulang ke rumah dan ibadah di rumah. Untuk itu, pemakaian masker yang benar adalah ketika masker kita dengan benar menutup bahagian hidung kita dan bahagian mulut kita, supaya kita tidak menularkan atau tertular oleh virus yang mungkin berada di sekeliling kita. Kedua, tentunya masih juga sederhana, saudara-saudara. Mari kita biasakan hidup dan sering mencuci tangan supaya tangan kita terbebas dari hal yang berbau virus dan bakteri. Perhatikan, jangan mencuci tangan dengan metode yang salah. Misalnya menolak untuk mencuci tangan atau mencuci tangan dengan lebay, karena kita mencuci tangan dan sekaligus bersamaan mencuci muka kita atau wajah kita dan bagian tubuh kita yang lain. Kita hanya disuruh untuk mencuci tangan kita. Cucilah tangan Anda dengan benar, dengan menyeka bagian tangan kita dan bagian sisi yang lain, Dan jangan lupa untuk mencuci, menyeka bagian celah jari kita, menggosoknya dengan benar, tentunya dengan memakai sabun. Cuci dengan bersih. Yang ketiga, saudara-saudara, setiap kita yang akan mengikuti ibadah di HKBP Jalan Lurah akan mengikuti prosedur termoscan yang akan dilayani seksi kesehatan kita, mengukur suhu tubuh. Metode mengukur suhu tubuh yang salah. Jangan memakai alas kepala atau pelindung kepala ketika suhu tubuh kita diukur nanti. Dan tentunya ketika suhu tubuh kita diukur, harus di bawah 37,5 derajat dan ditunjukkan kepada kita oleh pengukur suhu tubuh. Kita siap untuk memasuki ruangan ibadah di gereja kita. Pemerhati akan memandu Bapak Ibu untuk mengambil tempat duduk di tempat yang sudah disediakan. Jangan menduduki tanda silang yang sudah diberi tanda di bangku di gereja kita. Perhatikan, mencari cara duduk yang benar adalah ketika kita menjaga jarak minimal 1 meter dengan teman sebangku kita dan orang yang berada di depan dan di belakang kita. Jangan sampai duduk dengan salah, Bapak Ibu. Atau mungkin Anda menolak untuk dianjurkan duduk di tempat yang sudah disediakan. Hindarkan untuk berbisik di gereja. Selain tidak baik, tidak berfaedah juga untuk berbisik di gereja. Berikutnya, ketika memberikan kolekte atau mengumpulkan persembahan, Bapak Ibu akan dilayani oleh petugas kolektan dan akan memberikan kantong persembahan kepada setiap orang yang mengikuti ibadah. Perhatikan, jangan sampai salah untuk mengumpulkan atau melaksanakan metode pengumpulan persembahan. Jangan memegang, merampas, menarik kolekte atau tempat persembahan untuk kita jalankan. Cukup petugas kolektan yang memberikan kantong persembahan kepada kita. Ini yang benar untuk melakukan metode pengumpulan persembahan. Saudara-saudara, dalam gereja kita HKBP Jalan Lurah, minggu kedua adalah pengumpulan persembahan bulanan, minggu keempat pengumpulan persembahan untuk pembangunan. Nantinya satu kantong tambahan akan kita tambahkan sesudah khotbah untuk dua kantong. Sekarang kita akan menjelaskan bagaimana tata cara kita ketika kita memasuki gereja dan ketika kita akan pulang dari gereja ini. Ketika kita sudah di kompleks gereja ini dan bersiap akan memasuki gereja, kami himbau kita masuk dari area parkir dan lorong gedung sekolah minggu dengan tentunya tetap menjaga jarak, mengikuti prosedur cuci tangan dan termoscan untuk selanjutnya masuk ke ruang ibadah. Kami akan memandu Bapak Ibu untuk mengikuti prosedural pulang dari gereja kita ini dari pintu sebelah kiri gereja. Jangan sampai salah ketika kita kembali pulang dari pintu utama. Tentu itu prosedur yang salah. Yang benar adalah secara rapi dan tetap menjaga jarak, kita bergiliran dari jemaat yang paling sebelah kiri keluar dari pintu sebelah kiri. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, new normal dalam peribadahan HKBP Jalan Lurah akan dimulai pertama sekali pada hari Minggu, tanggal 5 Juli 2020. Kami jelaskan bahwa gereja kita akan menyediakan empat gelombang kebaktian. Gelombang yang pertama adalah pukul 7.30 bahasa Indonesia, dengan yang kebaktian di situ adalah week 1, 2, dan 9. Gelombang kedua adalah pukul 10.30 bahasa Batak Toba, yang kebaktian di sana adalah week 3 dan 4. Gelombang ketiga, 13.30 bahasa Batak Toba, yang kebaktian di sana adalah week 5 dan 6. Dan yang terakhir, gelombang empat, pukul 16.30, kebaktian bahasa Indonesia dan kebaktian alternatif week 7 dan 8. Tentunya kita akan mengharapkan bahwa gelombang ini, giliran ini akan kita gilir sedemikian rupa supaya tidak ada week yang kebaktian hanya pada gelombang pertama, kedua, ketiga, atau keempat. Ingat, Bapak Ibu, sintua di week kita masing-masing akan mensosialisasikan giliran ini, dan kita akan tahu jelasnya kapan kita mendapat giliran di kebaktian berikutnya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jemaat HKBP Jalan Lurah, tentunya pendeta dan majelis berharap bahwa kita semua bisa mengikuti prosedur new normal ini. Kami majelis bersama dengan tim live streaming dan juga tim seksi kesehatan HKBP Jalan Lurah mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada kita semua, dan mari kita mengikutinya. Horas!